Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Saa 3:30 kamũndĩlĩ, masaa ma Avilika ya wumĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ndiũlilikany'a kana nĩ wa kwambĩlĩlya. Matukũ nĩ 10 mwei wa kana, mwaka wa 2023. Nĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye tũneene kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twambe kwona amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nyie ndinaweta Akamba me via, nĩnaisye methĩwe me ngũmbaũ, nĩ ũneeni wake Kalonzo Musyoka. Aĩ silikalĩ nĩ nthelele, ũsu nĩ ũvũngũ na meenda kũya mbesa sya ene nthĩ, easya Gideon Mũliungi. Ũneenany'a katĩ wa silikalĩ na ngalĩko ya ũlei kwendeka wĩthĩwe wĩ wa kũtethya mwene nthĩ. Na mwene nthĩ ũmwe kuma Kĩkũmbũlyũ North kũnenga ene nthĩ ũtethyo wa ambulance. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ mũsyaĩĩsya, nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Teresia Mwende alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩa nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaleana na ndeto sya amwe ma ateti kana nũnawetie mbaĩ ya Mũkamba yĩ via. Ayasya kĩla ũnawetie nĩ kana Akamba maĩle kũatĩĩa nyaĩ sya ngũmbaũ sya tene sya Ũkamba ila syeesĩĩwe kũtongoesya mbaĩ ĩno. Kalonzo aweta nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩla ĩnatwaiwe nĩ ũkalĩko wa Azimio nĩ kwondũ wa kũũngama na ũw'o na kwĩtaana nthĩ ya Kenya na ũtongoi ũla we mwene ũkũweta ta mũthũku. Ayongela kana nĩ vatonyeka ilovia sya Kenya ikethĩwa iitũmĩka naĩ nũndũ ĩvinda yake e mũnini wa president wa katatũ mũtũtia Mwai Kibaki mayaaselesya mĩsaala ya athũkũmi ma silikalĩ. Boni Mũtĩsya nĩwe ũkũvingũa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Akamba mũkekala ta nzalumbo na kĩvĩla kĩĩ mũkyosa ũnĩ. Wia ũsu Akamba twonanisye wia wa mũthemba ũũ. Nĩsyo ndeto sya ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, o mĩthenya kauta mĩvĩtu. Ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ aineenea kyathĩnĩ kya mathiko kĩla kyeethĩwa ũtũinĩ wa Kaiani, vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩwaleana na ndeto ithi. Kalonzo aiweta kana ena ũĩkĩĩku ki kana mbaĩ ya Mũkamba ndĩ wia, na wendi wake nĩ Akamba kwĩkala ta ndongoi sya tene sya mbaĩ ĩno ya Akamba. Kwake kĩtonya kwĩthĩwa nĩ kĩvũthya kana mavĩtyo manene ma ateti kũmwilĩĩla kana nũwetete mbaĩ ya Mũkamba yĩ na wia. Kĩmeu Mũlinge, nĩw'o kana ti w'o? We had General Ndolo na wale wengine. These were men coming from this community who are very strong. Mimi therefore, for anybody to suggest kana mbaa Lili Mũkamba e wia, that was a big insult to me. Watu wakasema Kalonzo anaisye mbaĩ yĩ wia, nayo mbaĩ nene ĩla ĩna Mũlinge na Ndolo. Ũtonya kwasya Kalonzo akwatie spirit ũsu kidogo ya ũkũmbaũ wathekevete ũu, nĩ kana mbaĩ ĩno ndĩkese kwaa. Kalonzo nĩwaendee na ũkatha mbaĩ ya Mũkamba ta ĩthĩĩtwe na ũkũmbaũ na ũlũmu mwingĩ nthĩnĩ wa maũndũ makonetye ũteti na maendeeo na maũndũ ala angĩ onthe. Na we ndanesa ũvĩndũka, na maũndũ ala ũendee na kwosa nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩkweethĩwa na mũuo na kũũngama na ũw'o vaa Kenya. Mbaĩ nĩsĩ yĩ ũkũmbaũ nĩ Mũkamba. Ethĩwa nĩsĩ, in fact, Mũkamba akĩa o Mũkavi, amwĩtaa ũu. Mnajua Wakavi? Mũkamba akĩte o Mũkavi. But now, in a new dispensation, it is our duty to work together for national good. Yule mtu ambaye alikuwa anafanya mambo haya ya amani, juzi tunakuona unavalia kofia ya jenerali. Tunaona unasema Buffalo Soldier. Kwani umepinduka bwana? Naona, I just wanted to know because he worked with me in the Ministry of Foreign Affairs. Imekuwaje? We know you as a peacemaker. Anethĩtwe nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ya kĩũteti aweta kana vai kĩndũ kĩnesa alyũka kwake nthĩnĩ wa maũndũ ma kũete mũuo vaa nthĩ ĩno ya Kenya. Na aendee na kũũngama na ũkũmbaũ ta ngũmbaũ sya Akamba ila syeesĩwe ĩvindanĩ ya tene na sililikanawa nũndũ wa meko maseo. Nothing has changed. If anything, I understand these things better. And therefore to work for peace, nikamweleza peace is very expensive, very costly. To work for peace in your country, in your region, is not easy. Kwa hivyo, mimi, I've just been following ushujaa, sitting on washujaa, hasa mahali ambapo mimi nimezaliwa, Ukambani. Kũũngama na ũw'o vaa Kenya na kũsukumĩĩsya mawendekethyo ma mwene nthĩ, aweta nĩkyo kĩtonya kũtangĩĩa nthĩ ĩno ya Kenya, na kĩla ũendee na ũkũsĩa nĩ kũkwata ũkũmbaũ mwingĩ kũkitĩa mwene nthĩ wa Kenya. Kwa kweli, nilipigwa tear gas mbaya sana. Sana. Ĩyo kĩtumi naisye kwanza, yu nĩndĩ nakwata ũkũmbaũ ona mwingĩ. If I can eat tear gas so that this country can be peaceful going forward, so be it. Na nasema haleluya. Twĩ nilikula tear gas. Nilikula na Weta. Yeye sasa ni speaker. Tulikula tear gas. And we must always stand for what is truthful. Nake mũandĩki mũkwatanĩthya kyamanĩ kĩĩ kya Wiper, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kathiani Robert Boy nĩwakosoa vanene silikalĩ kwĩthĩwa ĩiteta kana kũina ilovia mbĩanĩu. Iweta kana mũvea wa kĩnandũ vaa Kenya nũlikĩlwe na atongoi alũsani na ala maendee na ũvĩngĩĩsa wanya wa ilovia vaa Kenya. Gachagua amekuwa anaongea akiropoka ropoka kwa sababu ukiwa kiongozi ni jukumu yako kujaribu kupatia watu hope, kuwaonyesha kwamba kuna matumaini ambayo yamebakia. Lakini yeye akiongea amesema hakuna pesa, mjipange. Sasa sisi tunashangaa, tumekaa kama wabunge hatujalipwa mishahara. Nafikiri wale ambao wanalipwa mishahara kwa county assemblies, mkiuliza magavana watawaambia kwamba hizo ni pesa wamekopa kwa benki, sio pesa ambayo imetoka kwa serikali. Na mimi nafikiri ni kwa sababu tumeweka wafisadi kwa mipango ya kushikilia pesa zetu za Wakenya. Kila wakati wakiulizwa wanasema Uhuru na Raila waliiba pesa. Kama waliiba, si washikwe na washtakiwe? Kalonzo aikwata mbau ũneeni wa mũyumbe wa Kathiani nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya no nginya yĩthĩwe yĩendee na ũvĩtya nthĩnĩ wa ũnyaĩĩkya wa ilovia, na kana yĩla we waĩ mũnini wa mũsumbĩ wa Kenya nĩmaĩkĩĩthasya kana nthĩ ya Kenya ndĩnekũmbĩlwa nĩ mathĩna ma ilovia na ũsengy'a wa koti kũtwaĩĩw'a nesa. First time ilikuwa Vice President Kibaki, hatukuchelewesha kulipa wafanyikazi wa umma mishahara yao. In fact, we used to collect 97% of this country's budget locally. There must be something grossly wrong. Please, may the church stand. Stand and speak the truth. Stand so that this nation will be healed. Umeshikilia polisi ni wako, DPP ni yako, EACC ni yako, DCI ni yako, alafu unatuambia ati Raila na Uhuru waliiba. Raila na Uhuru ni Wakenya, kama wako na hatia washikeni, lakini mnyamaze kwa sababu nyinyi mmechukua uongozi na umewashinda. Shida ile tuko nayo kwa Kenya ni kwa sababu pesa zikiokotwa zinakulwa na hiyo timu ya Kenya Kwanza. Na wale mahasla walikuwa wamedanganywa, sasa wameamuka. Na ndio kwa maana tukiitana, hasla wanakuja wote. Hata hasla wanalia, hasla wanataka fees iteremke, hasla wanataka bei ya unga iteremke, hasla wanataka stima iteremke. Andũ mũonza ala meũthi ũsisya ũndũ tũtonya kuhakikisha Kenya nĩĩthĩwa na mũuo, ethĩwa ngalĩko ĩla ĩngĩ, ngalĩko ĩla ĩngĩ yĩ tayari. Robert is doing a beautiful job as deputy leader of the minority in the National Assembly, and you could see wisdom out of him. Kwĩthĩwa ngwatanĩo ya Azimio ĩminanĩte na ũnengane amemba kana ala mekwĩthĩwa mainanĩsya maũndũ kĩvathũkany'o ala mekwendekethya maneenewe nĩ silikalĩ nene, mũyumbe Robert Mbũi nĩwamyenda ĩngĩ silikalĩ nayo ĩvikie na ũneenanĩsya maũndũ ma vata ta kwambata kwa ngalama ya kĩmĩkalĩle na kĩsomo, kũĩkĩĩthya kana maũndũ aa nĩmanewa ũito o na mbee wa ngalĩkonĩ ya ũlei na ĩla ya silikalĩ kũneenanĩsya maũndũ ma vata ala mekwĩthĩwa maineenanĩw'a. Syĩndũ ilĩ ti sya lasima ineenewe vaya mũkutanonĩ ũsu. Kya mbee, nĩtũũkũlya kana thooa wa maisha, kana thooa wa lĩu, ngalama ya maisha, thooa wa lĩu, thooa wa stima, thooa wa mauta ma taa, na ĩndĩ ndĩvi ya kĩsomo. Isu no syĩndũ matonya kwĩka ũmũnthĩ nũndũ me ovisinĩ. Kwoou isu ti syĩndũ sya ũthi ũneenea. Isu nĩ kĩndũ matonya kwĩka o ũmũnthĩ, mayaĩle kweteela. Kĩla kĩũtũseng'ya mũno, ĩla tũũtinda tũmeete, vingũai server nĩ kenda twone ũla wasindie, nĩ kyaũ meũkĩa. Ũmũnthĩ mũkambĩa nĩvingũe server ya Kathiani, nasya ĩvingũe, nũndũ nĩnĩsĩ nĩ na imani kura syakwa syĩonekana vo. Lakini kĩla kĩũtuma twaweta server mathĩlĩa maaũ nĩ kyaũ? Nĩkwĩthĩwa nĩmesĩ ũndũ meekie. Na nĩkyo kĩtumi mwĩw'a mayasya aĩ andũ aa ma Azimio meenda tũaane silikalĩ. Ithyĩ tũikwenda kũaana silikalĩ, meenda kwĩvanga kũaana silikalĩ yitũ nũndũ mesĩ sava yavingũa nithyĩ tũnasindĩte. Na tũienda kũaana silikalĩ namo. Vingũai sava, kembwa nĩmwatũsindie, nĩtũũkilye na tũyĩnũka. Ĩndĩ kembwa nĩtwamũsindie, nenyu athũkai maovisinĩ nĩ kenda Azimio yose wĩa woo. Mũtongoi TV kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũyũmbe wa Mwingĩ ya Katĩ, Gideon Mũliungi, eweta kana silikalĩ nĩlikilye ũkola ũtongoinĩ wayo na yu yenda kũng'ea ilovia sya mwene nthĩ vate tei kwa kũmakenga ene nthĩ kana ndĩ na mbesa ona syĩvĩkya mĩsaala ya athũkũmi ma ĩ silikalĩ. Mũliungi eweta nĩ kĩndũ kya istoria kuma nthĩ ĩĩ yeekwatĩa wĩyathi kana oyu athũkũmi ma silikalĩ no mamine mwei na mailea ũkwata mĩsaala. Silikalĩ ĩĩ yĩendee na kwelekeesya mavĩtyo asu mokonĩ ma ũtongoi mũvĩtu. Benjamin Mwaka na ĩlivoti. Mũliungi aivũthĩĩsye ũneeni wa mũnini wa President Rigathi Gachagua wa kwĩyoo kana silikalĩ ndĩ na ilovia ona syĩvĩkya mĩsaala ya athũkũmi make. Nĩwathingĩlĩla kana ũũ nĩ ũvũngũ mũthei wa kwenda kũkoloka mĩtwe ya ene nthĩ no kana President na mũnini wake matwaĩĩsye ũng'ei mũnene wa mbesa sya mwene nthĩ ũvakilĩtw'e. Aiweta kĩĩ nĩ kĩndũ kĩeni istorianĩ ya ũsumbĩ wa Kenya, na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ ene nthĩ mavinyĩĩtwe mũno nĩ ndĩvi sya koti. Kĩu nĩ kĩndũ kuma nasyawa ndaakĩw'a selekalĩ ĩkwasya ndĩ na mbesa. Nũndũ selekalĩ ĩkasya ndĩ na mbesa, nake mũndũ wa kawaida nake asya ata? Athi kũ? Kwoou isu nĩ ndeto sitaĩlĩte kuma mũnukanĩ wa mũndũ wa kĩwango kya deputy president, nũndũ kũu nĩ kũtelemya nzĩ. Na kĩla ngwona nĩ kana andũ aa mena ũkora, selekalĩ ya Kenya Kwanza ĩna ũkora, nũndũ yenda kwĩkĩa andũ kasũmba ka kwasya kana Kenya ndĩ na mbesa nĩ kenda mapore malĩ ya Kenya mekĩe mĩvukonĩ yoo. Nũndũ vai ĩvinda selekalĩ ĩkeethĩa ĩte na mbesa. Mbesa syosanw'a kĩla mũthenya kwĩsĩla taxation kana koti. Ĩngĩ, mũyumbe ũũ ena makũlyo mũkũlĩ kwa President William Ruto na mũnini wake ala ũkwenda maelesye ene nthĩ kũkonya nĩkĩ ona ĩtina wamo kũvetanga ndĩvi sya maũvũũkyo, yaani subsidies, mautanĩ, sitimanĩ na mĩtũnĩ, ilovia ila inatũmĩkaa kũlũnga maviasala ma syĩndũ ii iteonekana iitũmĩka kũndũ kũngĩ kũmũtethya mwene nthĩ. Nenda kũkũlya o ĩkũlyo ĩmwe kũla kwĩ President wa Kenya na mũnini wake Gachagua. Mbesa ila mwaumisye subsidy, mwosa kĩvĩla mwaumya subsidy ila syeekĩtwe nĩ Uhuru nĩ kenda atheesye ngarama ya mũtu na ngarama ya mauta ma vetroli, mbesa isu mwaumya mwaviie kũ? Isu mwaumya mwaviie kũ? Nĩ kenda ũkĩle kwasya ĩkũ, kwathamya mũnuka wasye Kenya ndĩ na mbesa, isu mwambie ũvia kũ? Number two, mwasya kĩla mũndũ naumye ushuru, kĩla mũndũ naumye naĩve taxes. Na nĩtwĩsĩ mbesa ila mwosanasya kĩla mũthenya. Isu nasyo mũviaa kũ? Mwasyoka mwongela thooa wa stima, mbiũ sya stima syongeleka mara moja. Na mũtosete kĩvĩla, ngarama ya maisha ndĩna ĩũlũ. Isu nasyo mwĩvia kũ? Mauta ma petroli na ma taa mwongela, mbesa isu mwĩvia kũ? Na kĩla kĩndũ kyonthe, kĩla kĩndũ kyonthe thooa wĩ ĩũlũ. Na thooa wĩ ĩũlũ now'o taxation ĩ ĩũlũ. Mbesa isu mwĩvia kũ? Tũtavyei. Na ona kũtw'ĩka silikalĩ yĩitetea mĩkovo ĩmwe ya silikalĩ mbĩtu nĩyambĩĩie kũsyana na nĩyo ĩvinyĩĩte silikalĩ ya oyu kũmĩĩvĩa, mũyumbe wa Mwingĩ ya Katĩ eweta noĩtha ũũ nĩw'o mwambĩĩo wa kũvalũka kwa ũkwati wa silikalĩ ya oyu, na kana veĩthĩwa vinya mũno silikalĩ kwĩanĩsya kĩndũ ona kĩmwe kĩ maendeeo ethĩwa makinya nĩmo ano. Economy ya Kenya ko ĩcollapse. Tũtavye ukweli. Ethĩwa nĩ mwe mwene serikali ũkora ũnini, economy ya Kenya ko ĩcollapse. Ko kĩla mwatũtavasya bottom up economy, bottom up economy. Ko neo pengine mwambĩĩo wa collapsing of the Kenyan economy. Nĩ kyaũ kĩu mwetaa bottom up economy? Twĩlea kũmyona oyu nĩkĩ? Number two, mwasya Kenya ndĩ na mbesa, andũ mea kyaũ? Andũ Kenya mena nzaa, andũ nĩmokw'a nĩ nzaa. Sivitalĩ syĩiita andũ ata? Ko mũnosie silikalĩ mũmine andũ ma Kenya? Mwaĩlĩte kũtũtavya ũkweli, ti kwĩvithĩlĩĩla atĩ Kenya ndĩ na mbesa nĩ kenda mũpore mali ya Kenya. Ĩmini myaka ĩĩ yonthe yũkĩte ĩtano, vai development tũkona Kenya etha nĩmũkũemwa nĩ mĩsala. Yu nĩwenda silikalĩ ya oyu yĩyumĩlye sanzũ kũtangaasa mũũngamo wayo ũneenanyanĩ ũũ ũendee kũkonya kũseũvw'a imbya kwa nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani. No wete ethĩwa silikalĩ yĩna wendi wa kũkwatĩanĩa na ũlei ĩsesonĩ yĩĩ, ĩwete na tene no kana Azimio mevange na maandamano angĩ meũ, nũndũ no nginya moalyũku ala meenda meanĩw'e na mayonekana maũthyũnĩ ma ene nthĩ. Ithyĩ nĩtũnanyuvie andũ maitũ ma kũneena, we nĩkĩ weteele? Mwĩnengane conditions nĩkĩ? Nũndũ nĩw'o mũkwasya ũũ, andũ ma Azimio nĩmakũsenzya, nĩmakũsenzya, andũ ma Azimio nĩmakũsenzya, masenzya kũneenany'a kwĩkw'o. Ya? Ethĩa mwĩkwenda kũneenany'a mwĩtũtavye ũkweli, ithyĩ tũsyoke ĩngĩ kwa wananchi. Twasyoka kwa wananchi, baba nũkũtavya ũndũ tũkwĩka. Mena Kalonzo, mũtũtavye twĩka ata, twĩkana ata nenyu nĩ kenda tũsukume mũtheesye ngarama ya maisha na mũvungũa sava. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩsonga na mbee nĩ kana wĩtano nĩwaumwa kwĩ silikalĩ o vamwe na atongoi ma Azimio matongoew'e nĩ Raila Odinga kũtwaĩĩsya ũneenany'a wĩna umĩlu na ũw'o na ũla ũvikĩa kũkonia ene nthĩ ma kĩwango kya nthĩ vandũ va kũtwaĩĩsya ũneenany'a wa kũthĩnĩkĩa mavata moo ene. Wĩtano ũũ waumwa nĩ Josephine Ndinda, na ũla nĩ mũteti na mũtetei wa aki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa, vala waweta kana ũneenany'a ũũ nĩwaĩlĩte kũnenga vinya maũndũ ta kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. Angelina Mose nũkũtũelesya. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa selikalĩ na ngalĩko ya ũvinzani ungu wa mũtongoi wa Azimio Raila Odinga kwĩtĩkĩla kũtwaĩĩsya ũneenany'a, nĩmaendeka maĩkĩĩthye kana kavindanĩ kala makambĩĩsya kũtwaĩĩsya ũneenany'a ũũ, makaũtwaĩĩsya kwa nzĩa yĩna umĩlu na kũkonya mwene nthĩ vandũ va kwĩtĩkĩlana me oka na kũthĩnĩkĩa mavata moo. Josephine Ndinda nĩ mũteti na mwanaharakati wa maũndũ ma ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa. Ĩla mũkwasya mũi mũkekale nthĩnĩ wa ikao, mwĩthĩwe mwĩ na mazungumzo, nĩtũkwenda kwona atĩĩ, ti Raila, Kalonzo, Martha Karua, na Uhuru, na Ruto, na andũ angĩ kadhaa mayĩka ata, mayĩkala nthĩnĩ ya kĩla kĩkao kya kwĩka ata, kya kũneenea ala mahitaji ma mwana nthĩ. Nĩtũkwenda kwona mũndũ wĩ nthĩ takwa, ũneetasya kĩvĩla ũtaneekĩkwata, ayĩtwa kĩkalonĩ kĩu, ai akanengane participation yake, akanengane woni wake, kwonany'a nthĩ ĩno yaĩlĩte kwĩka ata, kũongoswa ata, na yaĩlĩte kũthi na direction yĩva. Ĩngĩ nũkũweta kana selikalĩ nĩyaĩlĩte ũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ kwa mĩtũkĩ na kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle, vala ũkũweta kana nthĩnĩ wa ũneenany'a ũla ũkavikĩa kũtwaĩw'a nĩ selikalĩ na ngalĩko ya ũvinzani, nĩwaĩlĩte kũnenga maũndũ ma ngalama ya mĩkalĩle ĩvuso yĩ mwanya na ya mbee, kũmanza nzĩa ila matonya kũatĩĩa kũĩkĩĩthya kana nĩmetana mwene nthĩ. Actually, what we need right now si mambo ya IEBC, si mambo ya server kufunguliwa. Kila tunahitaji saa hizi, mwananchi wa kawaida anataka kuona unga ukiwa umeshuka bei. Mwananchi wa kawaida anataka kuona ya kwamba maisha ya kawaida yamerudi sawasawa. Lakini si mazungumzo wamesema yakae ama wataendelea. Sasa unakuja kuona, wangejua, wangeshughulika kwanza, waseme, kando na yale mengine, wacha tusuluhishe haya ABCD. Tu import mahindi, tufanye vile, hawa watu waajiriwe, sijui tufanye nini, mambo kama haya. Alafu sasa hiyo mengine tukuje tufanye. Lakini sasa unakuja kuona hakuna anayeshughulika na mambo ya nini? Hiyo mambo ya gharama irudi chini. Lakini kama ingewezekana, tungeangalia mambo ya gharama ifanye nini? Ikuje chini. Lakini sasa hakuna anayehusika naye, itakuwa tu ni story. O na ũu wĩvo nĩwakũlya ndongoi kũmantha nzĩa ila syaĩlĩte sya kũvikya maũnung'anĩsyo moo kũla kwĩ silikalĩ na kwĩvĩtangana na mĩatĩanĩo ta ĩla ĩnatwaiwa nĩ ngalĩko ya Azimio, aweta kana nĩyĩetae wasyo mũnene kwĩ ene nthĩ. Lakini kĩla tũtonya kwĩka nĩ kyaũ ta nthĩ? Ĩla twaendeea kwĩthwa tũyĩka maandamano, ĩla tũkwona atongoi ma vinya ta Raila Amolo Odinga, Stephen Kalonzo Musyoka, Martha Karua, maithi balabalani, mayĩtya street mass actions, nĩ kenda masindikize serikali ĩrekebishe. Yĩtũtatia na ndukunduku nthĩnĩ ya ngoo sitũ, tũyĩkũlya atĩĩ, ta twĩ ene nthĩ na ta twĩ atongoi, ũũ nĩw'o ũtongoi ũla tũkwenda kwona nthĩnĩ wa nthĩ yaitũ, ũtongoi wĩ self-centeredness? Nũndũ atĩĩ, kĩla mũndũ Kenya yonthe nima, vai mũndũ ũtekwĩw'a ngalama ya maisha yĩ ĩũlũ, lakini tũyamba kũseũvya ngalama ya maisha kwa kwĩta balabalani, manange mali ya mũndũ nini ĩla ũmanthie, nĩ kana mo meke ata, makwate faida yoo. Ũmũnthĩ tũũngamĩte vaa ndikwete ũneena, mwana wa Kalonzo Musyoka e Yala, mwana wa Raila Odinga e Yala, nyie mwana wakwa ĩ aĩva, mwana wa jirani yakwa ĩ aĩva, mwana wa Mũnzaluo aĩva, mwana wa Mũkamba aĩva, mwana wa mbaĩ ila ingĩ, mwana wa Ngiriama eva, mwana wa mbaĩ ila ingĩ aĩva? Kavindanĩ kau nĩwenda silikalĩ kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee na kũkitana na maũndũ ma ũlũsani na ũla wĩkinyĩte mũno kwĩ ndongoi kĩvathũkany'o. Vata mũnene ne kũĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya nĩyĩendeea. Kethĩwa twĩ atongoi me katĩkatĩ waku, me nthĩnĩ wa serikali yaku, maendee na ufyonza ile damu kidogo iliyosalia wa Kenya katika hela zetu through corruption, can you uproot those people? Can you uproot those people, Mheshimiwa Rais? Ninakusihi na kukunasihi, na tutaendelea kukusaidia, kukujulisha na kuhakikisha ya kwamba umetambua na umefahamu tunayoyajua. Tumeona ujanja ulikuwa umetokea kwa KPLC. Unaenda unanunua units za shilingi 100 kwa M-Pesa. Ukinunua unatumiwa unit ngapi? Nne. Lakini ule wakati ambao unaenda kufeed kwa mita yako inakupatia unit tatu. Na hiyo kitu tuliiona na tukaisema, na tunashukuru it was acted with immediate effect na ikarekebika. Tunataka kuona ukiact swiftly the way you acted to that one act ambayo ilikuwa ijaenda public, lakini you took responsibility on that. Kwa hivyo, kama unao viongozi katikati ya mawaziri wako ambao wanaendelea kufyonza damu yetu kama Wakenya, nĩtwakwĩsũva Mheshimiwa Rais, andũ asu onthe maumye, na twenda kwona priority number one is how to stabilize our economy. After that, we can talk about IEBC, we can talk about any other thing, but priority number one is stabilization of the economy. Mwananchi wa kawaida anakufa njaa. Ngilivoti vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Twiuma kaunti 001 tũke kaunti 016, Masakũ. Kumana na ũalyũku mũnene wa nzeve ũla ũendee na ũkũsĩĩwa isionĩ mbingĩ va nthĩ ya Kenya, silikalĩ ya katĩ na ila sya kaunti nĩsyendeka siendee na kwĩanĩsya mwolooto wa President William Ruto wa kũvanda mĩtĩ mbee wa bilioni 15 tũivikĩa mwakanĩ wa 2023. Ũu nĩ kwĩanana na MCA mwoloote mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ na kyama kya Maendeleo Chap Chap, Margaret Ndalana, ũla nthĩnĩ wa ũneeni wake na vilingi wa maũvoo waelesya kana walany'o ũsu wa kũvanda mĩtĩ ũkeanĩa ethĩwa silikalĩ sya kaunti ikambĩlĩlya kũvanda mĩtĩ masukulunĩ. Dan Mwongela nũkũtũelesya. Kũu ũalyũku wa nzeve ũendee na ũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ndunianĩ yonthe na kũete ũkũno vaa nthĩ ya Kenya, tũtekũlwa nĩ ĩlembeta ya Ũkamba. Atongoi, ene sianda, na mĩvĩa kĩvathũkany'o nĩendee na ũkũlya ene nthĩ matũmĩe ĩvinda yĩĩ ya mbua kwa kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ ũndũ vatonyeka, nĩ kana kũolanga na kũsiĩĩa ũkũno wa ũalyũku ũsu wa nzeve. Nĩtwĩsĩ kwĩna climate change kĩla vandũ yonthe, Kenya yonthe. Mwene nthĩ, ĩla wathi sokonĩ, nĩtũnengae andũ maitũ nĩmavandaa mĩtĩ. Enda kũla kwĩ andũ ala maitũ mavandaa mĩtĩ, nũndũ metũtee o mũtĩ ũmwe ta silingi 20 kana silingi 15, ũũe o mĩtĩ ĩtano ũvande kwaku, na isu ti mbesa mbingĩ, nĩ kana tũsapoti climate change kũũ kwitũ Machakos County. Na oyu nĩnĩvandĩte, kuma ĩla nambĩĩisye kũvanda mĩtĩ 2013, kĩla mwaka nĩvandaa 10,000 trees. Ũũ ndũka vala silikalĩ ya nthĩ ya Kenya ĩnambĩĩisye walany'o wa kũvanda mĩtĩ mbee wa bilioni 3 nĩ kana kũsiĩĩa ũkũno ũsu wa ũalyũku wa nzeve ũla ũendee na ũkũsĩĩwa vaa nthĩ ya Kenya. Nĩ kumana na kĩĩ vala nake MCA mwoloote mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Margaret Ndalana, na ũla wĩthĩĩtwe e mũsitalĩnĩ wa mbee kũtwaĩĩsya mawalany'o ma kũvanda mĩtĩ masukulunĩ me kĩvathũkany'o, ũkũlya silikalĩ sya kaunti o nasyo kũkwata mbau kĩthito kyu kya silikalĩ ya katĩ kwa kũĩkĩĩthya kana mĩtĩ nĩyavandwa kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, mevo masukulu, na isionĩ ingĩ kũla kũtonya ũvandwa mĩtĩ. Ĩngĩ ngũkũlya county government ya Masakũ nĩyatwĩie nĩ kũvanda mĩtĩ sukulu, matonye ũtũkwata kw'oko nĩ kana tũvande masukulu maitũ mĩtĩ, nũndũ syana sitũ nĩsyenda munĩ na nĩsyĩkwenda kĩw'ũ. Na MCAs, nĩngũmũkũlya inyw'onthe tũkwatane moko, tũmanthe mĩtĩ nĩ kana tũvande mĩtĩ. Namo ene nthĩ maikũlwa kwĩvathana na mũtuo wa ũtemaa mĩtĩ kĩtumbo na kũtũmĩa ĩvinda yĩĩ kwa kũvanda mĩtĩ mĩsyĩnĩ na kũsũvĩa mĩtitũ nĩ kenda kũolanga ũkũno ũsu na kũĩkĩĩthya kana nzyawa sya ĩvindanĩ yũkĩte siketha itonya ũkũnĩka nĩ ũalyũku ũsu wa nzeve. That are sit all over the country. So when these boys are told that things are changing, weather is changing, climate is changing. But we are also able to see other spaces which, if more trees can be planted, then you'll find that we green the school. So as we are trying to take our students through this, we are trying to show them that when we look at that Google map, you can see most of the spaces are empty. In schools, it is important that they make sure that they increase the vegetation cover. Kw'o twaema ũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, o namo maikatũsũvĩa, na ĩvindanĩ yũkĩte nĩvatonyeka ũkũno ũkaendeea na kwongelekanga. Ĩndĩ ethĩwa ene nthĩ nĩmekwĩthukĩĩsya na kũvanda mĩtĩ, nĩvatonyeka maũndũ makaalyũka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Nĩw'o tũmĩvande vate ngũĩ, twendete ũthyũmũonĩ, na ndanamba kũthi, kanĩsisye maũtũmani menyu o manini. Ve mũndũ ũkwasya Kenya ti ya kũthelelwa nĩ mbesa, nĩ Mũthengi wa Ngelenzi kuma Mĩguanĩ, Kitui County. Nake ũngĩ akasya, nyie nĩsĩ Raila nĩwe preso, asu angĩ nĩ mausũĩsya, nĩ Kĩnama kuma Kaveanĩ Macha. Na ĩndĩ ndisisya ngalĩko ya Facebook, ve mũndũ wĩtawa Deacon Ndaka easya, Mũlũngi, mwa ekana na siasa, syĩndũ syavandie ĩvinda ya Uhuru na Raila, mwaĩ vo na mũyaĩtye maandamano yu. Kwa ĩndĩ mũmanyie ngalama syĩ ĩũlũ, vangĩ subsidy ĩla yaĩ vo, kĩla kĩndũ kyambatĩte kĩla mũthenya. Nake Sanita Paul akasya, ĩ, aũme tũkĩei Ngai na tũithũkũma andũ make nesa vate ũseleke, na silikalĩ ĩĩ no nĩyambĩĩa ũkola tena, na vai kĩndũ kĩthũku ta kũtũmĩa ene nthĩ naĩ na ũyĩvitha. Aha, okay. Na ĩndĩ wa mũthya easya, mwelesye Kalonzo kana tunataka kuona wakilipa mali ya Wakamba yenye iliharibika pipeline wakati wa maandamano ya Azimio, ndo tuelewane, yeye kama kiongozi wa Wakamba. Na ĩndĩ nĩ mawoni menyu, ĩndĩ na kũtũma nĩngũmasoma ũtwende kwa oyu twamba ũthi matukanĩ. Goshen Medical and Technical College Thika. Ũka ũkwate diploma na certificate ya course sya medical ta nursing, theatre technology, health records, orthopedic na trauma medicine, nursing aid, medical engineering, laboratory science technology, community health and nutrition. Courses sya technical skills ta catering na hotel management, food na beverage production, hairdressing na beauty therapy kana cosmetology, fashion na design, ICT, na computer packages vate ndĩvi kwa amanyĩw'a maitũ. Ndĩvi sitũ nĩsyanĩe mũvuko waku. Mĩtianĩ yitũ nĩ ya KNEC, Nursing Council of Kenya, NITA, CDACC, na ingĩ mbingĩ. Nĩtũmanthĩaa amanyĩw'a maitũ attachments, na twĩ na nyũmba nzeo na ntheu sya kũkoma amanyĩw'a. Twĩ Thika Makongenĩ, lelũnĩ wa Garissa Highway, ĩtina wa Leather Industries. Wosani wa mwei wa katatũ na mwei wa katano nũendee. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0750264044 kana 0722799388. Goshen Medical and Technical College Thika, empowering future professionals. Making a difference. We did not have water. Hatukuwa able ku sterilize equipment. Many students didn't get the chance to interact with the computers. It takes a single idea, a single decision to do better, to be better. But what does it take to make a change? At Safaricom Foundation, we believe it takes passion, love, dedication, and Kenyans to build a better future. We partner with communities across all 47 counties by advancing education, by enhancing healthcare, by supporting economic opportunities. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Karibu nĩendee na kũmanyĩthya ene nthĩ ma wodi ya Kĩkũmbũlyũ ya ĩũlũ, ĩla yĩ Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa ũmwe wa ene nthĩ kuma kĩsionĩ kĩĩ kumya ũtethyo wa ngalĩ mũthemba wa ambulance, ĩla ĩkwĩkwatĩw'a kũtethya ene nthĩ kwa nzĩa kĩvathũkany'o. Aineena ĩtina wa kũnengeleanĩlya ngalĩ ĩĩ kwa ene nthĩ kĩsionĩ kya Kathiaka ta mũthĩnzĩo wake wa sikũkũ ya Vasaka kwĩ ene nthĩ ma wodi ĩĩ, Bryson Mũĩa nĩwaweta kana ĩtambya yĩĩ yothotheiw'e nĩ syĩko mbingĩ sya ene nthĩ kũnyamaa kũtambũka isionĩ sya vaasa kũmantha ũiiti, mũno mũno amwaitũ ala ĩvinda yoo ya kũthyũmũa yavika. Kennedy Mũlinge tũelesye mbeange. Nĩ ĩtina wa kũtongoesya ĩsoso yĩla atũa kanisanĩ wa Baptist kĩsionĩ kya Kathiaka, wodinĩ ĩĩ ya Kĩkũmbũlyũ North ya kũnengeneelya ngalĩ ĩĩ ya ambulance kwa ene nthĩ ma wodi ĩĩ, vala Bryson Mũya wawete ĩtambya yĩĩ yake ta ũthotheiwe nĩ kũnyamaa kwa mwaitũ ĩvindanĩ yoo ya kũthyũmũa, o na vamwe na ene nthĩ ala masitĩwa nĩ ũwau mũno kavindanĩ ka ũtukũ. Nĩtwĩthĩĩtwe na mathĩna maingĩ mũno kũũ ndũanĩ sitũ, amwaitũ maitetheka, makatethekea nzĩanĩ, syana ikatũtia, amwaitũ makatũtia, lakini nũndũ wa ngalĩ ĩno ĩla tũkwatie kwondũ wa matei ma Ngai, nĩtũkwona kana vata ũsu nĩtũũthi kumya, nũndũ wendi wakwa nyie ta mũndũ, Bryson Mũtũa wa Mũĩa, nĩ kumya mavata ala me ndũanĩ kwondũ wa kũtethya mwene nthĩ, na tũkavikĩe maendeeo ala mekũvikĩa kũkwata mathayũ ma ene nthĩ monthe ma Kĩkũmbũlyũ North. Amwaitũ maitũ yu makavikĩa kũtetheka na kũvika masivitalĩnĩ kwĩ ĩvinda ĩseo, nĩ kwondũ wa kũkwata syana nesa na kwĩthĩwa na mũuo. Anau maitũ, amũika maitũ, monthe ala makethĩwa na mathĩna ma mwĩĩ makavikĩa vandũ vaseo. Bryson, ũla kwa kavinda yu wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũthĩnũkya ene nthĩ ma wodi ĩĩ ya Kĩkũmbũlyũ North kumana na mathĩna kauta, ayenda andũ ma ngoo sya ũlau na atongoi kũtetheesya kĩthitonĩ kya kwaĩlya mathayũ ma ene nthĩ ma wodi ĩĩ ya Kĩkũmbũlyũ North. Twenda kũthũkũma mwene nthĩ. Tũi na ivathũkany'o sya kana nganya, mũlengo mũna, kana kwaĩ ndiona. Ĩvinda ya siasa nĩnavĩtũkie. If anything, actually, we are here kũnengane total support, ĩana ĩũlũ wa ĩana, kwa ala monthe manasakũiwe. Nĩ kwenda kwa Ngai, na ndeto sya Ngai sitwĩaa kana vatingwa ũmwe ũkaa kĩvĩlanĩ ataathimĩtwe nĩ Ngai. Na kwoou ala manasakũiwe ta atongoi maitũ, me na support yaitũ ĩana ĩũlũ wa ĩana. Naitũ tũmakũlya o kwa ndaĩa, o mo no syĩndũ ila tũkwĩka mwene nthĩ, o namo matũnenge o support yoo ĩana ĩũlũ wa kyaũ? Mwishowe twenda o mwene nthĩ avikie kwĩka ata? Kũtetheka. Na tũete maendeeo ndũanĩ sitũ. Vala ene nthĩ ma wodi ĩĩ maikumbatĩlya mũthĩnzĩo ũũ wa Pasaka, o ĩngĩ mathana kũĩkĩĩthya nĩmasũvĩa nĩ kana ũmatethye kwa ĩvinda ĩasa. Vala maseũvya kamitii ya andũ kenda, atatũ kuma location itatũ sya wodi ĩĩ ya kwaĩlya mawalany'o ma ũthũkũmi wa mũthĩnzĩo ũũ. Twĩthĩĩtwe tũikwata challenge nũndũ yu tũkwataa kũkũnĩa o ambulance kuma Makĩndũ, kuma Mũtitũ wa Ndei, na yĩ take long, o mũndũ ũkwĩsaa ũsũvĩĩka kĩthayũ aitiĩwa vau nũndũ wa inconvenience ya kwĩthĩwa ngalĩ yĩuma vaasa. Nĩtũnga mũvea ta mama, nũndũ mavinda maingĩ ĩla tũũtethekaa kana ĩla twawasya, mũno mũno mama nĩwe ũthĩnĩkaa nĩ kwondũ wa mũwau ũla wĩ nake nyũmba. Na nĩtũũmũpromise kĩndũ kĩmwe, nakyo ngalĩ ĩno watũnenga, ndetũnenga tũmĩkyetheka. Nĩtũũmĩsũvĩa ũndũ tũtonya, o nake mwene ew'ae mũyo, nĩkethĩwa ndaneka kĩĩ out of comfort. Nĩtwĩsĩ eeka nĩ need ĩla ũmyonete na wa-identifyĩte. Twĩenda atongoi ma mũthemba ũsu. Na nzama ĩla tũũnyuva nĩ kwondũ wa kũsũvĩa ngalĩ ĩsu, nĩtũũtw'ĩĩkana nayo nĩ kwondũ wa kwĩka nesa. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma Kathiaka, Kĩkũmbũlyũ North, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Ekali ma wodi ya Kĩara ĩla yĩ Kĩamba kauntinĩ ya Kĩambu nĩmatũla mũtĩ ũtongoi wa sivitalĩ wa Kĩara Level 4 kumanwa na thĩna wa sitima ũla ũũtuma awau manyamaa na mũno masaanĩ ma ũtukũ. Ene nthĩ aa meweta ĩngĩ ta malasimĩkĩte kũmantha ũiiti kũndũ kũngĩ ĩtina wa kwĩthĩwa sivitalĩ ũsu ũte na athũkũmi ma kwĩana, vala vamwe na ngavana wa Kĩambu Kĩmani Wamatangi alikĩlĩĩle katĩ na kwaĩlya ũiiti sivitalĩnĩ ũsu. Nicholas Mgenge, nimekuja hapa, nimekatwakatwa na wale wananipiga vita kwa biashara. Kufika hapa, nimekuta huduma ziko chini sana. Nimepembeleza tu kwa kasha, nimepembeleza daktari, ili at least nipate matibabu. Sasa nimepata tu huduma, nimehudumiwa tu first aid. Hata dawa nimenunua nje ndio nitibiwe, ile ya painkiller. Ni huduma ya hospitali ziko chini, hata tunakosa kujua ni nini. Hospitali imeachiliwa, madawa hakuna, stima hakuna, hakuna chakula. Hakuna chakula. Hakuna chakula. Madaktari wanalalamika. Kwa hivyo huduma, hawezi toa huduma mzuri kwa patient ikiwa wameachiliwa. Na hiyo hosi ndio inahudumia wagonjwa wengi sana. Ukitembea hapa nje, kuna masaa mama anakuja hapa nje kujifungua, unapata mama anajifungulia hapa kwa geti. Hana vile atapata usaidizi kwa hiyo hosi. Hakuna maji, hakuna stima, hakuna hata usafi. Ukienda huko kwa wodi ya wamama, kwa maternity, unapata mtu amezaa saa hii, anatolewa hapo, mwingine anaambiwa, "Hebu lala hapo," kwa damu ya mwenzake. Unaona? Watoto wanakufia hapa, madaktari wenye wako hapa hawahudumii watu, ni kuharass watu, hasa wamama wa kujifungua hapa wako na shida. Naomba Mheshimiwa Matangi akuje hapa, ajue hii hosi, shida yenye iko hapa kubwa. Juu mi huwa naona hapa nje, mtu anakufa, anapeana Nissan hapo nje ibebe maiti. Mbona hawezi hudumia huyo mtu, aokoe huyo mtu akiwa mzima? Anangoja mtu aende ndio alete hiyo Nissan ibebe maiti hapa hosi, hapa mochari. Hiyo sio vizuri. Akuje aone mtu ahudumie mgonjwa apone, sio ati anasaidia Nissan ya kubeba mwili. Hiyo haifai. Madaktari, aongezee madaktari. Daktari mmoja unapata anatibu mtoto, ametoka mtoto, ameenda kwa mama mwenye mimba. Sasa unaongoja atoke kwa mimba, mwenye mimba akuje ahudumie mtoto, atoke kwa mtoto, aende kwa nini, HIV. Kuko na vitabu zenye tunatumwa. Enda upimwe. Sasa utangoja huyo daktari apite rumu tatu ndio akuhudumie, eh? Hakuna condom. Nthĩnĩ wa mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩanĩ wa mathaũ nĩyakũlw'a yake iwanza mbingĩ sya mũvĩla na mũno kĩsionĩ kya Mwingi. Ũkũlyo ũũ waumwa nĩ athaũki ma mũvĩla wa maũũ ma kĩlavu kya Kasevi kĩla kĩ wodinĩ ya Kĩvou Mwingi ya Katĩ. Athaũki aa nĩmaweta kana kumanwa na iwanza sya ũthaũkĩa kwĩthĩwa syĩ nini, nĩmethĩĩtwe na ĩvinda yũmũ kavindanĩ kaa kaunti ya Kitui yĩendeesye na mathaũ kana yĩendee na mathaũ ma County League na ala molasimĩka kana vala meolasimĩka kweteela na kĩwanzanĩ kya Musila Gardens mũsyĩnĩ wa Mwingi, o vala timu mbingĩ syumĩte isionĩ kĩvathũkany'o. Lina Mũsangi nĩ livota witũ kuma Mwingi. Monene na kameme ka ĩtina wa ligi ĩĩ ya kaunti ya Kitui, athaũki aa ma mũvĩla wa maũũ ma kĩlavu kya Kasevi maweta kana nĩmethĩĩtwe na maũmũ maingĩ nthĩnĩ wa ĩseso ĩĩ, o vala maweta kana mainaona kaunti ĩĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa mathaũ maũkwata mbau athaũki aa. Ya FKF twamina twĩ position 4, twĩ na point 22. O vala sina na challenges mbingĩ mũno, na ĩ journey ndĩneethĩa rahisi, na nĩthĩie ngumu, twa spend a lot, na twĩtũnga mũvea kwa kĩla kĩndũ kyonthe na kwa Ngai. Kelĩ, katika ligi ĩsu twĩthĩĩtwe na mathĩna mengĩ mũno, twĩthĩĩtwe tũ lack support mũno, twĩthĩĩtwe twĩ na mathĩna ma, like, transport, na twĩthĩĩtwe twĩtũmĩa expenses mbingĩ mũno katika ligi ĩsu, of which FKF yĩthĩawa wono kwia game na ve kĩndũ ĩproducĩte, nũndũ referee ta kĩlavu no ithyĩ tũkũĩva, kĩla kĩndũ ta kĩlavu no ithyĩ tũtũmĩkĩa. Kĩla kĩndũ, like net, ta soka wosola kĩwanza, kĩlavu kĩo kĩũtũmĩkĩa. O ta ũu nĩmakũlya mũvĩa ũũ wa mathaũ kauntinĩ ĩĩ ya Kitui ũvikie na kũseũvya iwanza mbingĩ, na mũno kĩsionĩ kya Mwingi, kĩthitonĩ kya ũkwata mbau nengo, na mũno sya mathaũ. Gardens, ve na timu thanthatũ ila siũthaũka. MJS yetevo, Na yu kwĩtha game no sietela nĩ ĩte kwĩtha ve na ligi ko ita suo ve na game ilĩ, ve na Kasevi versus Black Tigers, ĩla Kasevi tuma 1-0, twavita ve na challenge mbingĩ mũno. Twĩkũlya ngavana Malombe wĩthe nĩwaka more stadiums. Kĩwanza vala tũthaũkĩa, tuma twendaa vaasa kũthaũka game sya home, na bado game sya away tũthaũkaa vaasa. Tũkũlya ta county government yose mwanya tũseũvĩsye kĩwanza vandũ vakuvĩ ta vaa Kasevi Primary, tũseũvĩsye kĩwanza kĩseo wĩthĩe no tũ host game sya mũsyĩ vau sya away, na syo kwĩthĩa no twĩna support kuma kwa FKF. Nũndũ yo ĩthĩ yoseũvĩtye league, yaĩle kwĩthĩa na support ya ũndũ league yũmenenjwa na ũndũ games ũmenenjwa. Kavindanĩ kaa nĩmakũlya mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa mathaũ Jonathan Mweke avikie kũkwata ilavu ii sya mũvĩla mbau na kwĩthangaasya kwa kũinenga mĩthĩnzĩo kavindanĩ kala masindano mavikie kũthela. Ke Bwana Mweke, nake wĩthe no ũkũlilikana ũkwĩa ve kĩndũ ũkwĩkĩa. Mbesa syĩ na twĩsĩ siũyaa va. Ila twĩsĩ no mpaka wĩthe wona sitũkũvika kũva ũvoo kũla siũvika mĩvukonĩ ya andũ. Twĩmakũlya wĩthe nĩ mo reward mavĩse aa ma mũvĩla. Amwe game nĩ game ĩna mathĩna mũno nũndũ ũũ ũthaũka no kwana wa school, wa secondary, ma colleges, na ve vandũ maũkwata mbesa. Ithyĩ ta supporters sya Kasevi, no ithyĩ tũkũng'amĩa kĩla kĩndũ kyonthe. Game ĩthaũkĩte vaa, mbesa expenses sikwĩtha syĩ nditi, nĩ 10,000 and above. Na bado kwĩ ĩtwa county, kwa tũũmanya ĩ county ya mũthemba. O ta ũu nĩmathaũkie andũ ma ngoo ya ũlau mavikie kwĩyumĩlya na kũkwata mbau amũika kwĩsĩla mathaũnĩ, kĩthitonĩ kya kũmetana na mĩtuo nzũku ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Referee kĩla game nĩ 2,000, na kwĩthĩa at the end of the season nĩtwatũmĩa mbesa mbingĩ, na kwĩthĩa ve reward na ĩtwa county league. Kyakwa no kũ request ĩ county kana o atongoi ala mevo wĩthĩe nĩmatũtetheesya ma reward players kana o ĩ team, ũkethĩa vena nini twamina vena the top teams kwĩthĩa isyeka ata nĩsya supportiwa na kĩndũ kana kwĩthĩa ma motivatiwa wĩthĩa ne kĩndũ kĩseo nũndũ kĩu demotivate players nũndũ twĩ ma first time na nĩtwamina na athaũki no maina reward kwona best scorers ala matongoetye na scores katika league, kwona ma best player, kwona ma player angĩ, ũkwĩthĩa mũndũ ũsu yani ũkũ move to the next level, ũkwĩthĩa atongoi me vakuvĩ no mama scout, ũkwĩthĩa imatũona timu ningĩ na kwĩthĩa nĩ kĩndũ kĩseo. Kwoou twenda kwona improvement in the next season, wĩse kwĩthĩa serikali nene kana ya county nĩyalikĩlĩla vo na yatũtetheesya. Ngũripoti ya Mũtongoi mathaũnĩ kuma vaa kĩwanzanĩ kya Musila Gardens mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na mũthyanĩ kana nthĩnĩ wa mathaũ ma kũsindania kĩkombe kĩnene va Kenya FKF Premier League, mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩ kana kĩlavu kya Tusker FC nĩkĩkimie timu wa Sofapaka mbao 2 kwa mũlũtũ ĩthaũ ĩla ĩthaũkiwe kĩwanzanĩ kya Ruaraka Grounds. I'm happy. We are happy. Hard fight to win. It was a hard game. But we managed to contain ourselves and control tempo of the game. So 2-0, clean sheet is good for us for two matches. We are happy about it. Because although the matches are congested fixture, but we have to cope with it because there's no other ways. We have to continue working hard until we finish the league. But I'm happy with my boys. I want them to concentrate, continue working hard, that we need that consistency to push us forward. Yeah. For me, I think it was a tough game. Of course, I expected the game to be a little bit more physical playing against Tusker. Tusker is a very direct team and a very physical game. Of course, they are very good in the long balls that they play. Of course, we concede from the long ball. For me, I think is 1-0 for Tusker. But before this moment, there was my striker was on a counter. Ambuko is being hold by the Tusker defender. He's the last defender. This is a foul and a red card. But the referee doesn't give the game. I don't understand these kind of situations as a coach. Before I conceded, it was a clear foul. Then from this moment, I concede. I don't mind losing even 5-0, but if the reality is, if there is a foul for my team, give it to me. I congratulate Tusker to have, of course, to win this match today. But for me, the referees have to up their game. This is the reality that we're trying to say. Vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo, ĩndĩ ndaumaalĩte nĩsoma ũtũmani ũmwe ũno easya, yĩtavya Kalonzo kasũni kala kamũkaa tene nĩko kaĩsaa kĩinyũ kĩla kĩnene nĩ kĩnama kuma Kaveanĩ, ngalĩko sya Masakũ. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya nũndũ wa ũsyaĩĩsya mũvea ũngĩ wĩ mwanya kwa andĩki maitũ ma maũvoo kwa kũtũtetheesya kũmbany'a vilingi mwaĩlu. Na ĩndĩ ala angĩ vaa studio evo Teresia Mwende, ũla waalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, kwa niaba ya timu w'onthe wa vilingi wa maũvoo nĩkũendeea kĩwĩoo kya kwaĩla kwa oyu. Tiwa nesa.